Siamo a Sossenato, siamo a vedere il sito in cui verrà costruito l'Einstein Telescope e questo pomeriggio ci vediamo a Scienze in Bidda. Intendi custu sonu e arregordadì ca sa mata bessit bella candu tenit arrexini. Intendi custu sonu e arregordadì ca sa mata bessit bella candu tenit arrexini. Hey! Siamo arrivati al sito nuragico di Romanzescu. No, non ho più. Abbiamo appena finito 2 ore, 3 ore, 3 ore di viaggio in macchina. Siamo tutti un po' acciaccatelli, ma contenti di iniziare questa avventura. Siamo arrivati a Jerzu, alla cantina degli Antichi Poderi, e qui si svolgerà l'evento Scienza in Bidda. Intendi custu sonu e arregordadì ca sa mata bessit bella candu tenit arrexini. Unu traballu de iscuadra mannu meda. Unu muntone de fèminas e òmines de dogna logu in su mundu pensendi teorias, faendi contus, faendi isperimentus. Sa scièntzia la professo, cun d'una tassa 'e 'inu, me in su magazinu de su Cannonau. S'universu est totu spantau, ca no tenit ne coa e ne capu. Chirone conca 'e napu trantzilleri. Sa pinna 'e su tinteri, pro fagher simulatziones a forma 'e istillones addormentados. Mi valet unu raju, unu raju mi valet, chi tocat a fagher fisica cun d'una tassa 'e abba.